Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театр Цхинвалы равдыста спектакль «Король Лир». Лӕвӕрттӕ ӕмӕ хӕринӕгтӕ медико-социалон центры уазджытӕ уыд Дзауы районӕй. Ӕстӕм мартмӕ цӕттӕ кӕнӕм репортажтӕ. Сӕ иу хъайтар у Знауыр районы Уелиты хъӕуы кусӕг медицинон хо. Мӕскуыйы президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары фыццаг хӕдивӕг Рашид Нургалиевимӕ. Гаглойты Алан ӕмӕ Рашид Нургалиев ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмгуыстады актуалон фарстатыл. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд ӕдасдзинады фарстытӕм. Хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат бабӕрӕг кодта дургуыстгӕнӕн завод «Импульс-А». Заводы куысты тыххӕй ӕрдзырдта компанийы генералон директор Хъоцыты Эльбрус. Завод уадзы плитӕтӕ, бордюртӕ, архитектурон элементтӕ ӕмӕ ритуалон дуртӕ. Мах кусӕм нӕхи сау-урс гранитӕй ӕмӕ фидӕны рауадздзыстӕм уардихуыз мрамор ӕмӕ ног дур эссексид. Хицауады сӕрдар бацымыдис кодта кусджыты нымӕц ӕмӕ куыстмызды фӕдыл. Хъоцыты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ заводы кусы 60 адӕймаджы онг. 15 адӕймагӕй фылдӕр та пайда кӕнынц ӕххуырст техникӕйӕ. Кусджыты рӕстӕмбис мызд у 50 сомы. Заводы директор банысан кодта, зӕгъгӕ, 2026 азмӕ нывӕзт цӕуы рауагъдадон хъомыс фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Тадтаты Дзамболат раппӕлыд заводы куыстӕй. Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры артисттӕ банысан кодтой Цхинвалмӕ гастрольтӕ уӕлдай ӕхсызгонимӕ кӕй ӕрцӕуынц. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъоты Регинӕ репортажы. Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд журналистты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны театры артистты пресс-конференци. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн культурон ӕмгуысткӕнынад ахсы стыр бынат дыууӕ республикӕйы хсӕн бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы. Ацы сфӕлдыстадон цӕдис фылдӕр у традицион, банысан кодта Хуссар Ирыстоны театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбег. Очень хороший такой творческий союз, который сегодня есть между двумя театрами. А если так взять в целом, между одним осетинским театром. Мах иу стӕм, хъуамӕ кӕрӕдзимӕ арӕхдӕр цӕуӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хорздзинад уже рӕстӕг куыд ӕвдисы, афтӕмӕй уже куыд традици, афтӕ уайы. Хотя мы не договаривались с Гиви Давидовичем о том, что вот какой-то вот дипломатический разговор такого у нас не было. Мы просто вот, как бы я даже больше бы сказал, по-дружески это вот эти вопросы как-то решаются. Цӕгат Ирыстоны театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Гиви банысан кодта, Цӕгат Ирыстон кӕддӕриддӕр кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы Хуссар Ирыстойнаг театры гастрольтӕм, уӕлдай цымыдис ӕмӕ ӕхсызгонимӕ. Уый загъта, ахӕм сфӕлдыстадон балцытӕ хъуамӕ суой арӕхдӕр. Ныфс нӕ и, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны театрдзаутӕ нӕ спектакльмӕ кӕй ӕркӕсдзысты ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, уый. Цӕимӕ нӕм цӕудзыстут, уый сӕргълӕууӕгӕй, театры сӕргълӕууӕгӕй аразгӕ у мах уӕ репертуар уын зонӕм ӕмӕ цыфӕнды нӕм куы рласат, уӕддӕр нӕ театрдзаутӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Хуссар Ирыстоны театрмӕ. Махӕн дӕр нӕ репертуар уӕрӕх у ӕмӕ рӕстӕг ӕвдисӕн. Хуыздӕр спектакльтӕ нӕм цы и, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг фӕсхохмӕ йӕ репертуары хуыздӕр цы уый хъуамӕ раласа. Къарол Лиры роль ахъазыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Ӕлбегаты Алан. Уый бамбарын кодта, ацы роль кӕй домы стыр эмоционалон тыхтӕ. Актер ма банысан кодта Шекспиры уацмысты актуалондзинад нырыккон дунейы. Ответственность всегда приезжать в Цхинвал, в южную часть Осетии. Мы здесь были и с Ричардом Третьим, и с Оводом. Вот и короля Лира привезли. Особое волнение, особый трепет перед спектаклем. Требовательный зритель, благодарный зритель. Актрисӕ Аминӕ Аккацева дӕр радзырдта, абоны спектакль сценӕмӕкӕсӕджы кӕй хъуыды кӕнын кӕндзӕн. Мне бы хотелось, чтобы зритель ушел с какими-то мыслями или ответами, а может быть вопросами. Мне хочется, чтобы Чтобы мы сегодня что-то такое большое принесли в душу и, может быть, надолго бы сохранилось у людей. Мне бы так хотелось, не знаю. Ну, наверное, даже вопросы и ответы. Вот так, вопросы и ответы. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Айларты Асӕхмӕт ӕрдзырдта нырыккон дунейы театры нысаниуӕджы тыххӕй. Уый у рӕстдзинад ӕвдисӕг, иугӕнӕг мадзал. И театр играет очень огромную роль в жизни общества. Театр – это отражение. В театре, если зритель пришел в театр, он или себя должен увидеть, или увидеть соседа, друга, родственника или не друга. Театр не учит, театр поднимает проблемы. И вот эти проблемы должны быть, конечно, обширные, жгучие. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, ӕмӕ телеуынад бахгӕндзӕн театры, кино бахгӕндзӕн театры, что-то интернет фӕзынди ӕмӕ интернет бахгӕндзӕн театры. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕмӕй ӕмбарынц, ӕмӕ театр суыдзӕнис иунӕг бынат, кӕдӕм адӕймаг цӕудзӕни ӕмӕ хъусдзӕн цӕг ныхас, мӕнӕ ацы искусственный интеллект кӕм нӕ уыдзӕн. Искусственный интеллектмӕ гӕсгӕ алцыдӕр баивдзӕн. Алцыдӕр, фӕлӕ театрӕн баивӕн нӕй, уый нӕ зонын. Ацы эмоцитӕ куыд хъуамӕ баива ӕмӕ адӕймагыл йӕ къухыл ныххӕцын, уый цӕмӕй хъуамӕ баивай. Пьесӕ Къарол Лир ныридӕгӕн ӕвдыст ӕрцыд Мӕскуы, Башкортостан, Абхаз ӕмӕ Липецкы. Фыццаг хаттӕй равдыстой Хуссар Ирыстоны сценӕйыл дӕр. Четхъоты Регина, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театр Цхинвалы фыццаг хатт равдыста спектакль «Король Лир». Спектаклы ӕвдыст цӕуы адӕймагады ӕнусон цард ӕмӕ ахастытӕ. Уыдон иузӕрдионӕй нӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджытӕ. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театр Хуссар Ирыстоны равдыста Уильям Шекспиры пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Король Лир». Сӕйраг ролы ахъазыд хуыздӕр актер Сызгъӕрин маскӕйы премийы лауреат Ӕлбегты Алан. Йӕ архайд у зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Тыхджын ӕмӕ хъомысджын куыд сфӕнд кодта пенсийы ацӕуын ӕмӕ йӕ чызджытӕ Гонерила Мариганимӕ радгай цӕрын, кӕцытӕн радта йӕ исбон ӕмӕ зӕххытӕ иууылдӕр. Ӕнӕфсисдзинад, хиуарзондзинад ӕмӕ ӕнӕгъдаудзинадӕн хӕстӕгдзинад нӕй. Чызджытӕ ныууагътой сӕ фыды ӕнӕхӕдзарӕй ӕмӕ йӕ зонд фесӕфт. Мӕ буц чызджытӕ, иугӕр уын мӕ зӕхх, мӕ бартӕ, мӕ паддзахиуӕг радтон, уӕд мын зӕгъут, мӕн чи уарзы сымахӕй фылдӕр? Ӕрхаудзӕн алкӕмӕ хӕрзтӕ йӕ зӕрдӕ куыд у, афтӕ. Гонорили, дӕ хистӕр дӕ, ды раздӕр зӕгъ. Мӕ фыд, куыд уарзын дӕу, уый чи зӕгъдзӕн ныхӕстӕй? Зынаргъ сты хӕзнатӕ, амонд, фидауц, ӕнӕниздзинад, намыс ӕмӕ цард. Фӕлӕ мӕнӕн ды уыдонӕй зынаргъдӕр. Куыд уарзын дӕу, йӕ буц фыды нырма зӕххыл нӕ уарзта иу хъӕбул дӕр афтӕ. Уильям Шекспиры трагедимӕ гӕсгӕ пьесӕ «Король Лир» фыццаг хатт ӕвдыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры. Сфӕлдыстадон къорд егъау куыст бакодта зындгонд классикӕйы символикон интерпретаци ӕвдисыныл. Ӕз цы дӕн, уый дӕн, ӕмӕ ӕфсармы стъалы куы ссыгъдаид мӕ дзӕгъӕлзады фыды сӕрмӕ, йӕ уӕддӕр йӕ уый уыдаид. Дзӕгъӕлзад фырт! Алцыдӕр ивы, фӕлӕ адӕймаджы удыхъӕд баззайы ӕнӕивгӕйӕ. Актертӕ арӕхстджынӕй ӕвдисынц фыд-фырты ахастыты, гадзрахатдзинад ӕмӕ адӕймаджы ӕвзӕрдзинӕдтӕ ӕнусон фарстытӕ. Кӕронбӕттӕны алы кӕсӕг дӕр ссардта дзуаппытӕ рагон философон фарстытӕн. Актеры очень эмоциональны. Просто мурашки встают по коже, когда они играют роли свои. Не пожалели мы ни разу, что пришли посмотреть на этот спектакль. Очень понравился, достойный. Очень много чего можно почерпнуть из их проигранной жизни, в свою жизнь перенести. Сами актеры играют очень отлично, передают всю атмосферу того произведения, которое автор Шекспир написал, и доносят смысл того текста, который хотел передать, именно поучительную часть, которую в данный момент очень актуальна, именно это наследование, а потом Противостояние возрастов, противостояние их старших, младших и учит в основном правильности жизненных позиций взрослых и пересмотреть взгляд по отношению к своим детям. Ну, актеры показывают очень хорошее мастерство. Уильям Шекспиры зындгонд трагеди «Король Лир»-ӕн лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы уӕлдӕр театралон преми «Золотая маска». Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информаци рауагъд абон. Абон фӕндзӕм марты йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, Хъӕрӕсе-Черкесийы сгуыхт артист Хаситы Вильгельм. Сыххӕстыл 76 азы. Уый йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта паддзахадон драмон театрӕн. Сценӕйыл сыххӕст кодта фӕндзайӕ фылдӕр ролы. Хаситы Вильгельм у Ирыстоны адӕмы уарзондӕр ӕмӕ зындгонддӕр артисттӕй сӕ иу. Уый ӕрмӕст курдиатджын актер нӕ, фӕлӕ ма у поэт ӕмӕ драматург дӕр, афтӕ ма курдиатджын зарӕггӕнӕг дӕр. Артист иттӕг аив сыххӕст кодта йӕ рольтӕ, адӕмӕн уарзондӕр спектакльтӕ «Расыггӕнджытӕ», «Робинзонтӕ», «Шахматтӕ», «Дыууӕ усгуры», «Дӕ мады лымӕн» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уважаемый Металкуркаевич, Цхинвалы медико-социалон центры уазджытӕ уыд Дзауы районӕй, уыдон афтид къухӕй не рбацыдысты. Семӕ ӕрбахастой хӕбизджынтӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ, афтӕ ма центрӕн бакодтой алыхуызон лӕвӕрттӕ. Дзауы районы администрацийы минӕвӕрттӕ Тыбылты Вандайы сӕргълӕудӕй Дзауы скъола-интернат ӕмӕ астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ бабӕрӕг кодтой Цхинвалы медицинон-социалон центр. Уазджытӕ ӕрбахастой уӕливыхтӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ. Центры директор Теблойты Чермен арфӕ ракодта уазджытӕн. Банысан кодта, центры цӕрджытӕн сӕйрагдӕр кӕй у уазджыты хъусдард, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ цы циндзинад хӕссынц, уый. Абон бауазӕгуаты сты Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда йӕ кусджытимӕ. Ӕмӕ скъола-интернат, Дзауы скъола-интернат ӕмӕ скъолайы сывӕллӕттӕ кӕцытӕ нӕм ӕрбацыдысты сӕмӕ мӕнӕ сӕ адӕми ӕвдоны бахъӕлдзӕг кӕной. Мӕнӕ сын стыр хуынтӕ ӕрбахастой. Мӕн фӕнды мӕнӕ ацы коллективы номӕй мӕ стыр бузныг зӕгъон Вандайӕн. Йӕ хъус нӕм кӕй дары ӕмӕ ахӕм хъуыдыимӕ кӕй ис, сӕрды мидӕг кӕй. Дзауы районы администрацийы минӕвӕрттӕ ма центры цӕрджытӕн балхӕдтой ӕнӕмӕнгхъӕугӕ дзаумӕттӕ. Халаттӕ, хуыссӕнгӕрзтӕ, ӕмбӕрзӕнтӕ, хиӕхсӕн фӕрӕзтӕ, стӕй дзаумӕттӕ ӕхсӕн машинӕ ӕмӕ рыгӕнцъирӕн. Тыбылты Ванда банысан кодта, хӕрзаудӕн мадзал арӕзт кӕй ӕрцыд дзӕнӕттаг Мӕхъиты Дусяйы номарынӕн. Уый йӕ рӕстӕджы фӕнд кодта центрмӕ ацӕуын. Алыхатт сӕрдвӕдджын адӕймагӕн йӕхи куыд фӕфӕнда, афтӕ нӕ рауайын Мамӕн дӕр йӕ сӕрд рад бынтон ӕндӕрхуызон. Алцыдӕр ын уыди, сывӕллӕттӕ дӕр ын уыди, фӕлӕ йӕ кӕрон рауад афтӕ ӕмӕ зӕры бонмӕ зыбыдта иунӕгӕй баззад, никуал ын ничи. Ӕмӕ махӕн нӕ хъуыды уыди, фос дардта, фыдӕбон кодта Рукъы сӕрди. Иу рӕстӕджы йӕ хӕдзар дӕр басыгъди, мӕ йын вагон радтам мӕ сӕрди вагоны. Ну, нӕ бон-иу ссыди-иу ӕм фӕкастыстӕм, Красный Крест дӕр-иу ӕм фӕкасти. Дзаумӕттӕ балхӕдтой центры разамынад сӕм цы номхыгъд радта, уымӕ гӕсгӕ. Черменмӕ фӕзырдтой, ме хордӕм ӕркодтаиккам. Ӕмӕ нын амарди уӕдмӕ. Фӕлӕ йын баззади фос ӕмӕ йын йӕ фос ауӕй кодтой ӕмӕ йе хсатӕ уыдысты 240 тысячи. Ӕмӕ сӕ рахастам ӕмӕ сӕ нӕ фӕндыди радтаиккам цам, мӕ нын сӕ хсайӕн айстой. Балхӕнудтам, мӕнӕн список нын радтой, мӕ джоди списокы фыст стиральный пылесос, продукттӕ одеялотӕ, покрывалотӕ, спортивный костюмтӕ лӕгтӕн мӕ устытӕн та халаттӕ. Ну, сын загътой, хӕ уыдон сарӕзтам. Медицинон-социалон центры ис дыууын фондз адӕймаджы. Йе нӕниздзинад йӕ уагыл кӕмӕн нӕу ӕмӕ иунӕг ӕвӕгӕсӕг чи у, ахӕмтӕ. Сӕ зӕрдӕтӕ сын бахъӕлдзӕг кодтой Дзауы поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон сӕххӕст кодтой ирон ӕмӕ уырыссаг поэтты зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ уӕлдай тынгдӕр бацин кодтой зынгонд зарӕг Катюшамӕ гӕсгӕ вӕрд кафтыл. Тыбылты Эльвира, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕстӕм марты боны хӕдразмӕ зонгӕ кӕндзыстӕм ахӕм сылгоймӕгтимӕ, кӕцытӕ сӕ хӕлардзинад ӕмӕ архайдӕй стыр хайбавӕрд хӕссынц ӕхсӕнады размӕцыдмӕ. Уыдонӕй сӕ иу у Цхуырбаты Рита. Уый медицинон хойӕ кусы Знауыры районы Уелиты хъӕуы. Кӕдфӕнды дӕр цӕттӕ у пациенттӕм ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ. Цхуырбаты Рита у хъӕуы тагъд ӕххуыс. Кусы Знауыры районы Уелиты хъӕуы фельдшерон-акушерон пункты медицинон хойӕ. Ис ын 26 азы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ иу хатт дӕр нӕ фӕдызӕрдыг йӕ дӕсныйадыл. Йӕ куыст пайда хӕссы ӕвӕстиатӕй йе ххуыс кӕй хъӕуы, уыцы цӕрджытӕн. Ритӕ йӕ рынчынтӕй зоны алкӕй дӕр ӕмӕ кӕмӕй цы фӕрисы, чи цӕмӕй рынчын у, уыдон иуылдӕр. Мӕ боссывӕй уыдонцӕн ӕххуыс бакӕнын, иннӕтӕ та кенног скъоримӕ фӕжурын байдауын, кенног та сӕхӕдӕг на лечение ацӕуын. Мадӕмӕй дӕр райгонд, мӕ население. Хорз адӕм мӕм и, ӕмбарынц мӕ. Ритӕ медицинон ӕххуыс чи исы, уыцы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр сты ацӕргӕ адӕм, сӕ фылдӕр тыхсы дадзинты низтӕй. 140 дын Йӕ къухы иудадзыг вӕййы хостӕ, йӕ куыстӕн сӕрмагонд рӕстӕг нӕй, чи йӕм кӕд фӕсиддзӕн, ӕххуысмӕ уый нӕ зоны. Цӕттӕ у цыфӕнды рӕстӕджы дӕр баххуыс кӕнынмӕ, кӕд ын транспорт нӕй ӕмӕ иуӕй-иу хӕдзӕртты йӕ куысты бынатӕй дард сты, уӕддӕр. Кӕмӕн вӕййын байда транспорт, уыдонмӕ мӕ ӕрбасӕуын байданч мамаканчен, иннӕтӕм къохы кенног та Йӕ кабинеты ис хосты тӕф ӕмӕ уый ӕнӕнхъӕлӕджы нӕу мыййаг. Медицинон хо банысан кодта рынчынтӕ медицинон ӕххуысы ӕмрӕнхъ дзыхы ныхасы ӕххуысмӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уымӕн ӕмӕ зындгонд у, хорз дохтыр ныхӕстӕй кӕй дзӕбӕх кӕны. Райгонд честер нӕ, фӕлӕ мӕнӕ хъӕу дӕр нӕ, фӕлӕ алы хъӕу дӕр. Мӕнӕ мӕ Шури Фӕлӕ Гуыргина сӕмбӕлӕ мӕнӕ йӕ сӕрыхицау кӕны, уый куы нӕ вӕййы, мӕхӕг мӕнӕ бофӕрсалхаттӕй скӕнын байдайы. Нал ӕз кумиурынчынимӕ через день ссӕуы. Цхуырбаты Ритӕ байхъусы зӕрдӕрыст чи у, уыдонмӕ ӕрсабыр сӕ кӕны ӕмӕ сӕ низ дӕр цыма фӕлидзы йӕ хъарм ныхӕстӕй, афтӕ сӕм фӕкӕсы. Ритӕ ахуырад райста Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндоны. Уый фӕстӕ куыста Дзауы районы санаторийы. Уыцы рӕстӕджыты йӕ зӕрдыл дары уӕлдай хъармӕй, куыд йӕ практикон куысты цымыдисон рӕстӕг. 1997 азы цӕрынмӕ ралыгъд Уелиты хъӕумӕ, сси цӕрджытӕн ныфс ӕмӕ ӕххуысгӕнӕг. Дзӕбӕх кусы, алцыдӕр рӕстӕгыл, любой рӕстӕгӕн бахъӕр кӕнай, рӕстӕгыл ӕрбацӕуы. Ритӕ ӕнгомӕй кусы медицинон хо Пухаты Салимаимӕ. Иумӕ ӕвӕллайгӕ кусынц цӕрджытӕн тыхст уавӕрты ӕххуыс кӕныныл. Уымӕн ӕмӕ фыццаг ӕххуысы пункт у иунӕг хӕстӕг бынат, цыран цӕрджытӕн сӕ бон у тагъд ӕххуыс бацагурын горӕтмӕ ӕнӕцӕугӕйӕ. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕ Знауыры районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал, рауадздзӕн мит. Къуайсайы бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4. Уардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.